Welcome televidente na otro capítulo di Wentitud. Den e episodio aki nos ta bay tin diferente segmento manera nos happiness coaching cu Ashanta McCauley. Hey, bo mester tey pa bo wak y tambe check e contesta riba nos pregunta den Ask Nancy. Anto dare to be different, ban tribi di ta diferente cu gratitud y tambe e calor, e cayente, e atraccion di nos neshi. Bo tambe mester tey pa bo wak den nos neshi y nos ta termina e programa cu den Wentitud Vibe. Tur esaki nos tin pa bo. Anto corda nos ripiticion riba djaweps atardi seis or y djadomingo anochi ocho or. Kemendi pasa e vibra positivo pa mas hende cu ta posibel join nos y wak nos programa Wentitud. Kòrda follow nos tambe riba nos YouTube Wentitud, nos Facebook Wentitud i tambe nos Instagram Wentitud Official pa bo keda on and on top of your game ku bo kresementu i ku e vibra positivo. Den tur esaki nos ke pidi bo pa bo keda right there pa bo join nos ora nos ta bèk den nos break fo'i nos break komersial. E programa Wentitud ta kortesia di 5999 Cargo, konektando Merka, Latinoamérika, Karibe i Europa ku servisio lié, efektivo i kumbiniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Hey, cu gran entusiasmo nos ta bek fen nos break comercial pa nos drenta den nos segmento di Happiness Coaching. Den e segmento aki nos ta bai laga bo mira nos ex Miss Kòrsou Ashanta McCauley den diferente faceta ku el a pasa den a traves di e aña ku el a hasi su happiness coaching, su trayecto, su proceso, unda el a battle ku su mental health pero kon el a supera i eleva su mes. Tur esakinan den gran intimidad i privacidad e ta bai komparti ku abo. Ke men ban wak ku nos nos segmento di Happiness Coaching. Yes! Nos ta super excited sinta akinan ku un kara ku mi sa sigur ku bo tambe ta rekonosé. Un persona ku nos ta asina, asina, asina kontentu di por ta sinta akinan kuné i ku el a tuma e chèns di atrabes di Happiness Coaching tra riba su propio felisidat. E persona aki a yama nos un dia i el a bisa, Ta basta! Mi ke ta felis! Mi ta buskando mi propio felisidat. I durante un aña nos a traha atrabes di diferente forma riba su felisidat atrabes di Happiness Coaching. E ta un persona ku mi tin hopi apresio p'e, un gran atmirashon pa su balentia di unda ta saka su mes dilanti. Anto awe bo tambe por wak esaki, mi ta bai laga e mes introdusí su mes i konta unda nos tabata ora e tabata buskando felisidat i unda nos ta awe. Ashanta welcome seka nos. Hi Nancy. Yes. Televidentenan tambe. Echt un placer di ta hunto cu boso. Yes. Danki pa invitacion. Con por laga. Manera Nancy a bisa, no un cara desconoci. Mi tabata Miss Curaçao Teenager 2004, Miss Curaçao 2009 y awe sinta añosnan despues, despues di a pasa den un trayectoria di coaching Yes. cu otro mira y cu cosnan asina bon cu ta pasando rondó di mi. I love that y nos tin papia Sí. masha bon mes over di dje tambe. Yes. Ashanta, bo sa kico mi ta gusta masha hopi mes? E curashi di bo di a bisa, Mi nomber ta Ashanta Macaulay, mi ta yamando bo pasobra mi ta buscando felicidad. Anto e ta un espacio cu hopi bia hende tin e miedo di dal e paso of hasta nan ta pensa warda un rato, ami como Miss Kòrsou, ami den e caso aki bo tabata tambe den un proceso caba di birando juffrouw school, ami den ke meni bo ta pensa yori ami ta bai busca yudansa of ami ta bai papia over di con mi ta sinti. Kon kon e ta tapa bo pa dal e promé paso ei? Mi ta kere bo sa komo hende semper bo ta struggle. Yes. Tras di un smile semper tin algu. Yes. Anto e ta hopi importante pa bo rekonosé pa bo mes ku hey akinan mi ta pegá, Yes. anto mi no por riba mi mes. Pasobra hopi bia nos ta purba. Di hasié riba nos mes. Pero nos ta lubida ku tin hendenan rondó di nos ku por yuda nos, duna nos e push ku nos mester eigenlijk pa nos por yega kaminda nos ke yega. Yes. Un kos tambe mi ta kere ku ta hopi great anto e ta importante televidente pa bo para ketu riba loke Ashanta kabi bisa. Nos tur tin struggles i nos tur bida ta bida seka tur hende. Solo ta sali pa tur anto nos tur tin momentonan di sombra. Anto e ta importante pa bo realisa bo mes uno ku bo no ta bo so, anto dos ku tin hende profeshonal ku bo por buska yudansa seka dje. Awor, ora nos yega na e parti ei ba dal e prome paso. Si nos wak loke ta pasando awor aki ku tin hopi kaminda e komoshon di e Miss America ku a hasi un akto kontra di su propio bida, el a el a manera alerta i shòk mundu kompleto riba Kon un hende por tin asina, manera bo ta bisa, e smile tur kaminda, asina tantu logro, asina tantu un bida generosamente di éksito, kon e por yega einan? Por ta bo por konta nos un poko mas kon abo su bibensia tabata pa ku e mental health, pa ku mental wellness, pa ku strugglesnan ku bo mes ta tin? Bo sa, e ta bini, e ta bin for di algu for di chikitu. Mi ta kere ku bo tin ku rekonosé i bai bèk kaminda el a bai robes. Anto, pa bo por traha riba esei, anto bo por ta kompletamente habrí tambe pa esaki. Pasobra hopi bia nos no ke ta habrí tampoko, ey no, si mi bisa esaki mi ta bai laga e hende sa muchu, anto mihó e parti aki mi tenele pa ami. Anto, miéntras ku na momento ku bo open up, Anto hey, bo por mira ku ey esaki bo por traha riba dje, akinan e ta bai. Anto ami tambe ku ta bin for di un base spiritual, dus bo ta kuele en kombinashon ku e parti spiritual, e palabra di Dios ku ta duna bo eigenlijk un boost hunto ku e coaching eigenlijk pa bo por yega kaminda bo tin ku yega. Anto bo ta bisa kisas e ta struggle pa hopi tempu kaba, pero e ku tur e manera bo ta bisa e logronan ku e tin i tambe. Cosa por ta tin hende tambe ta bisa ku sa e parti finansiero mi no tin ne pa mi buska un hende pero e ta tin tur esena pero tòg el a skohe pa tene pa su so anto lucha su so anto awe esaki ta e resultado. Korekto. Mi ta kere ta hopi great tambe loke ku bo a kabi menshoná awor ei. Anto por ta bo televidente na kas por ta ta abo por ta bo konosé un hende ku ta lucha ku su mes anto tin diferente pensamentu ku bo sa i bo ta sinti ku e e e koki no ta hasi mi sinti bon, e no ta laga mi yega na un kaminda ku ta duna mi dushi. Pero si abo ta pasando den esaki, sa ku ta importante pa bo papia ku un persona, sa ku ta importante ku tin hende ku ta skucha bo i sa ku na e momento ku bo dal e paso di habri e vulnerabilidat ei kaba, ta duna bo e fortalesa pa bo sigui dal pasonan dilanti. Mi ta kere ku bo a eksperensiá esei. Sí. Den momento ku bo a dal bo promé paso, ku bo ta tin su si, ok, awor ki, uf. Sí, e no tabata First step fásil. done. E no tabata fásil. Mi ta kòrda ku Nancy a bin ku un par di, un par di katabèltje, anto kada un tabata tin un koló. Anto riba kada un mi mester a skirbi algu. Anto tin di nan Mi tabata, anto segun ami, esun ku mas madura riba dje tabata esun di kiko ta loke mi ta deseá pa mi ta felis. Wèl, mi a dura segun mi un òf ta dos òf ta tres dia, mi a skirbi, mi a bolbe kita, no, esaki no, esaki si, asta ora mi a trese, no, mi ke pa bo reformulá esaki, bo tin ku reformul'é mihó. Dus kiko ta loke bo ke, ku bo ta deseá, bo tin ku reformul'é mihó. Pero e lokenan ku mi tabata sa. Mi tabata por por a skibi mesora ta kiko mi no ta gusta di mi mes. Exacto. Esei tabata e Exacto. e kos pasobra kiko ta pasa hopi bia komo persona mi tabata wak e e koke mi no ta bon, esaki mi no ta bon, esaki no, esei asi, anto bo ta haña hende rondó di bo tambe ku tin ora ta keda mustra bo eigenlijk Exactamente. loke nan ku a pasa kaba, pero tòg nan ke keda mustra bo riba e parti ei, anto yori abo den bo Den den bo achterhoofd semper ta keda pensa, ey, mi ta tal, pero bo no ta tal. Bo no ta einan mas. Juist. Anto esey ta importante pasobra einan nos ta kombiná dos dos téknika ku ta e inner dialogue, e narrative, e loke ku kon bo ta nara bida pa bo mes, kon bo ta mir'é, sintié, bib'é, pens'é, pero kon bo ta papiando ku bo tambe. Anto e di dos parti ta kon hende a pres den presente òf den pasado ta impaktá bo bida, nan opinion, kuantu nan mes ta bisa asina hopi, anto ora ku bo bai wak no ta resta masha di ken outentikamente a shanta mes ta. Anto yori bo ta ora mi ta kòrda bo bisa pará un ratu mi ta rònt rònt mi sa asina tantu bon kuantu kos negativo tin. papia di mi, ku mi mes ta papia di mi mes, ki mi ta pensa di mi mes, pero damn, mi por bisa ki mi ke. Bo ta kòrda? Sí, anto e kos ei tabata pone ku mi tabata asina, ya di mi mes mi ta un persona ku tabata basta será. Yes. Pasobra mi tabata un hende ku, por ehèmpel, si Nancy bin konta mi algu, ey, Nancy a konta ami. Yes. Mi no a bai konta ningun otro hende. Si e persona ke, por ehèmpel, pa un otro hende sa, e mes lo bai konta despues. Korekto. Pero mi ta bisa semper mi ta tenel pa ami mes. Korekto. Anto, Dus ya mi ta será einan kaba, anto ora ku bo mi ta tin ku open up, mi ta manera, okay, this is scary. Pero e e hecho ku Nancy tambe ta asina habrí, anto Nancy ta ken Nancy ta. Dus loke bo ta mira, what you see is what you get. Anto semper Nancy ta positive, semper ku un smile, hey my love, hey, dus asina ku mi yega ya tin un tin un vibe di, bo sa di positivismo, bo bisa ku ey ya, ey. Mi por ta mi mes aki nana. Anto, basta mientras ku bo ta bai, ku bo ta pasa dor e proseso, e tabata yuda ami. So, mas mi tabata sera, anto riba dje bo ta struggle ku mi tabata den proseso, ku mi tabata hasiendo dos estudio pareu. Anto mi tin mi yu, mi ta alleen, juist, alleenstaande moeder. Anto, dus e papa ta ei den picture si, pero den weekend, dus durante siman ta ami. Dus e ta ta un struggle pasobra wak bo tin ku studia. Mi tin ku pone e drumi, mi tin ku lanta mardugá, mi tabata hopi kos mester a sakrifiká eigenlijk. Anto e parti di di mes bo no ta kome tampoko na drechi, esei ta pone ku wak mi tabata mi semper for di ora ku mi a yega pa mi pa mi ta mama eigenlijk, mi tabata delegá, flakito nechi. Dus na momento ku tur e kosnan ei bin, ku tur e struggle-nan, ku e stress, anto ami ta. E momento ku mi ta tin stress, mi ta kome. Yes. Anto mi ta crave na supu. Yes. Anto bo ta bin siña den proseso tambe kiko tur eseinan ta nifiká. Korekto. Anto pa bo bai search eigenlijk den bo mes kiko ta loke bo ta buskando na e momento ei. Korekto. Anto e ora e hecho ku mi tabata ta asina yen tabata pone ku ei mi no tabata keda ni saka potret, mi tabata sinti mi asina, asina malu, ègt deprimí mane hey, awor aki mi por usa e palabra deprimí, pero e momento bo no ta mir'é, pero ta ègt un momento ku ey bo no tin gana ni lanta tin ora, bo ta sinti bo tristu konstant, bo no tin gana ni sali kas, dus ta kosnan ku anto ta wak mi potretnan, mi no tin asina tantu potret saká ku mi yu den un temporada, dus bo ta mira, mi ta saka di dje si, pero ami mes no. Yes, mi ta kòrda ku a yega un kaminda ku nos a bisa, ok Ashanta, awor ta ora pa bai hasi un photoshoot, pero promé ku esei nos ta ban hasi un proseso di laga lòs, nos ta ban hasi un proseso di pordoná bo mes pa tur loke bo a kere di bo mes, pa tur loke bo tabata deseá di bo mes ku no a resultá òf ku a bira otro. Anto, básikamente e proseso di pordon tal por. Tin e kapasidat di laga lòs na e speransa ku bo ta tin ku ayera lo ta ta otro. Anto por aseptá ku ayera no ta otro, ayera ta loke ta. Anto esei tin efekto riba awe. Anto por laga lòs na tur e konan ku bo ta ke, anto por biba e grandesa di loke awor ta. Bo ta kòrda e proseso Sí, ei? mi ta kòrda e proseso ei pasobra en bèrdat ami komo persona si Nancy a hasi mi algu, por ehèmpel, Mi ta por na Nancy masha fácil mes. Pero si ta ami a hasi un hende un kos òf si ta ami a den mi konsepto a tuma un desishon robes òf a hasi e kos robes, ta asina difísil pa mi a pordoná mi mes, mi ta tene na e kos ei no. Mi ta keda, mi ta asina zelfkritisch ku mi, ey si, ey si mi lo a, ey what if. Wak e koko bo kabi bisa, zelfkritisch ku mi mes. Anto e Crítica interno ei, e mes tabata e círculo vicioso cu ta ta hiba bo na e comemento cu ta eigenlijk un emotional eating, na e depresion, pasobra bo ta keda hinca bo mes cada be den e crítica, den e crítica, condena, crítica, condena, sin pordona, anto e totalidad ei a redunda den un par di aña cu bo ta bisa, Wara, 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 si cu mi ta, mi tin a shanta mas aki. No, berdad, anto den temporada tambe, Echt mi a perde mi mes completamente, no? Esei a bin for di un tempo cu abo sa cu bo ta laga, ey, bo ta pone bo mes cosnan eigenlijk un banda, anto bo no sa eigenlijk tur cos. Anto e ta un, e no ta un, e no tabata un proceso dushi, no ta un temporada tampoco dushi, pero mi ta contento cu Bo sa, mi por a open up, anto ku mi ta kere ku tur kos ta sosodé segun e timing di Dios. Anto Dios ta pone semper hende den bo kaminda. pa por yuda bo superá naturalmente huntu ku su palabra bo ta pone nan tur kos huntu anto ku tur ta yega na un totalidat pa bo por yega na e loke ku eigenlijk e a yama bo pa bo ta eigenlijk. Exacto, bo a bisa un kos hopi bunita, pa bo por fulfill e ora e proposito di bo bida. Amor propio ta fundamental pa bo felisidat. Registrá awor pa bo Workshop di Self Love and Happiness, 26 di februari, nuebe or pa diesunor di mainta. Yama òf WhatsApp na 690 6870. Un workshop ku tip i ehersisio pa mira kambio mesora i sinti bo felis. Wow, ki interesante e seccion aki di Happiness Coaching cu Ashanta McCauley tabata, no ta berdad? Anto mi sa cu bo tambe ke wak mas, sa mas y mira con el a pasa den su detox, con el a haci su detox emocional, fisico, yen cos mas ke men di bo tambe mester sintonisa nos otro siman pa un segmento mas di Happiness Coaching cu Ashanta McCauley. Be there! Anto cu esey. Ban wak ku mi nos segmento di Ask Nancy unda bo por manda riba 696 870 bo pregunta kada siman i nos ta skohe un di nan. Ban wak ku mi e segmento di Ask Nancy! Yes! Esaki ta bo segmento di Ask Nancy! Den e segmento aki bo tambe por ta partícipe. Bo ta manda nos riba nos number 696 870 bo pregunta y cada siman nos ta scoge uno cu nos ta contestando. Esun di e siman aki nos ta ban comparti awor aki cu bo. Nancy Norisca, kico ta ego? Y mi ke sa, e ta malu toch? Wel na prome luga pabien ke pregunta paso ego ta algo cu hopi bia nos no ke papia di dje pasobra nos ta pensa berdad ke ta algu malu i algu negativo. Wel, ego ta algu esensial. Ego ta e mediadó den bo mente entre e parti supkonsiente i e parti konsiente. E ta importante i ta yuda bo, e ta responsabel pa e identifikashon di bo propio identidat personal, pero tambe kon bo ta tèst i midi realidat rondó di bo. E parti kon bo ta handle i kua parti bo ta nutri, einan nos por papia di positivo i negativo. Dikon? Paso e ego konosé loke ta nutriele pa ego positivo i loke ta nutrie pa ego negativo. Ban pa e ego negativo, esei ta e dragon ku ta nutri su mes di envidia, di depreshon, di frustrashon, di doló i tambe di loke bo a biba den pasado ku bo ta kere ku sin bo ke hasi nada na dje, ta esei so por pasa bo. Esei ta ora ku bo ta nutri bo ego negativamente i e outcome di loke ta pasa e ora ei ta negativo. Tur loke bo ta pensa ta asina, si bo ta pensa ku bo por, bo por i si bo ta pensa ku bo no por, bo no por. Pues e ego positivo bo ta nutriele ku amor propio, rèspèt propio, balor propio, esei ta elevá bo outoestima i kon bo ta mira bo mes. Esei ta e parti esensial i dikon ta importante pa bo nutri bo mente ku partinan positivo, ideanan positivo, lesa kosnan positivo, buska un mentor, buska hende positivo rondia bo mes rondó dje i pensamentunan positivo, paso asina bo ta krea un ego positivo pa bo mes. P'esei, awe mi ke invitá bo nutri bo mes, elevá bo mes pa bo tambe su ego ta positivo. I asina ki nos a kompartí e segmento aki di Ask Nancy i mi ke invitá bo, sin importá ke pregunta ta, manda nos bo pregunta riba 690 6870 i por ta esun di bo ta esun ku nos ta kontestá otro siman. I asina bo tambe haña bo kontesta riba nos pregunta di e siman aki den e segmento di Ask Nancy. Ke men di kòrda manda di bo tambe pa bo tambe ta parti di nos Ask Nancy. I ku esaki nos ta ban nos segmento di e siman aki di Dare to be Different, Tribi di ta Diferente. Dare to be Different, Tribi di ta Diferente. Yes! Den e segmento aki di Dare to be Different nos ke invita bo tambe pa tribi di ta diferente. Kon nos ta hasi esaki? Ku nos kampaña di Akto di Gratitut ku Wentitut. Kiko esei ta nifiká? Abo por mustra gratitut na un hende. Importansia di gratitut pa bo felisidat ta inmensamente esensial. Pues, bo tambe awor ta ban traha riba bo felisidat ku gratitut. Dikon gratitut ta asina importante? Pasobra bo ta mustra apresio di bo mes. pa ku un hende, pasobra ora bo ta gradesido pa loke bo tin, bo ta habri e porta i espasio pa loke ta bin, i mas ku tur kos, un kurason agradesido ta un kurason positivo i ta trese felisidat, pasobra abo ta sinti bo bon, outomátikamente e espasio pa felisidat ei ta habri. Awor, kiko e kampaña aki ta enserá? E ta nifiká ku abo ta bai skohe un flor manera mi tin akinan, òf bo ta pue un flor kanti kaya den kurá, anto bo ta regalá un persona, bo ta skohe un persona ku a nifiká algu pa bo, un persona di importansia pa bo, bo ta mustr'é bo atmirashon, bo ta mustr'é bo agradesimentu, i e akto di gratitut aki, sea bo ta pone riba video òf potrèt, anto bo ta subiel riba bo Facebook page i hashtag Wentitud. Pues, nos ke invitá bo pèse simia on den nos kampaña di Akto di Gratitut ku Wentitud. Hasi un akto di gratitut, mustra bo apresio, saka un potrèt, un video di esaki i hashtag Wentitud riba bo Facebook wall. Ke men join nos kampaña di Akto di Gratitut pa Wentitud, anto ban ta agradesido. I asina bo por a mira kon gratitut por elevá bo pa bo sinti bo diferente i kada dia tribi di ta diferente hasi kosnan otro pa bo mes. I ku esaki mi ke invitá bo pa bo mantené e kandela sendé den bo relashon, ban wak ku mi nos segmento di Den Nos Nèshi! Yes! Ata nos aki un bia mas den nos segmento Den Nos Nèshi. Semper nos ta bisa kon importante ta pa bo krea e nèshi ei. Awor promé ku e nèshi aki ta ta asina, bo a diskubrí algu ku bo gusta di e persona ku bo ta forma e nèshi kuné. Bo ta enkantá ku sierto aspektonan di su físika, pero tambe di su aktitut i kon e ta manehá su mes den bida. Esei nos ta yama e dushi di e relashon. P'esei ta importante pa bo keda mantené e dushi aki, anto netamente awe nos ta ban ta papiando mas dje esei, ha papi? Sí, esei ta, esei ta bèrdat. Danki mami, danki pa e brasa bo san por a mir'é manera bo san por a tende Nancy Noris ta bisa eso. Te nos nèshi i manera el a bisa promé ku bo forma e nèshi un kaminda el a kuminsá. Un kaminda ba, bo sa? Ay ba ba koketeá, ba invitá, ba sali, ba date, ba wak ki bo gusta, ba papia, ba interkambiá, pa despues e bira un nèshi. Pa e nèshi ei keda eksistí, pa e nèshi ei keda nèshi, ta importante pa bo keda rebibá e kosnan dushi ku bo gusta di bo pareha. Pasobra esei ta loke ta yuda bo keda den e momento mei. Sigur sigur. I hopi bia e ta importante pa durante di loke ku bo ta hasi den bo dia a dia, bo gradisí otro, bo flirt ku otro, bo papia palabranan dushi ku otro. Manera awe mi papi mi di ku bo, bo body ta dushi. Esta bon no, bo sa tende den den camera. Si esei manera Loris ta bisa e ta importante pa bo mantene e calor di loke foi un principio a crea neshi. Si, mane ora mi wak Noriska, tin bia mi ta sinta, mi tin ku bisa bastante un cafe, un caminda, mi wak e pasa asina mi bisa wow, tur djarason mi ta sinta pa mi wak e programa, mi bisa what a chick, you know? Dus e Miss Universe aki, esaki ta mi Miss Universe, Miss Universo, Miss Everything, ora mi wak e loke ta su cabei, su wowonan, su color, E manera ke ta bisti te awe ora mi wak e ta fiberglass mi. Anto banda di dje e pakete Miss Universe aki a bin ku e ta aventurero, e gusta tambe entre se entrepreneurship, emprende, e gusta biaha. Pues einan nos ta mesh den diferente kos ku nos ta zòrg mantene nan kayente p'e neshi aki. Keda ku su kaintura. Ya. Anto mane ami ta wak mi kasa tin ora mi ta sinta ta warda un kaminda òf mi ta sinta ta traha un kaminda anto e ta kana pasa mi ta wak mi ta bisa ta kua e gai dushi ei wow handsome ei mi despues mi ta bisa ta mi kasa anto e ta asina great wak ku ora bo ta mira e hende ku bo ta kasa kuné ainda e kandela t'ei e pashon t'ei anto nos ta. Avivá esei tambe ku otro, papi'é ku otro, tira riba otro. Sí, i manera manera Nancy a kabi bisa e ta. biba e momentonan ei, pero ora mi yega ta kompartí ku mi, ey bo sa no, ma wak bo pasa awe, mi di, wow, mi ta bisa mesun kos. Esei ta yuda tene e kalor ei den e nèshi. Yes. E kalor i e konfiansa ku bo por ta unda ku bo ta, pero tòg bo ta konektá ku otro, tòg e ta asina dushi ku bo por sinti bo kómodo di papia bo kosnan ku otro, kiko bo ta gusta, kiko bo no ta gustra, ki bo ke, riba tur parti, tur tur ámbito eigenlijk di bida i tur área e ta importante pa bo keda meskos ke promé bia bo bisa e mi gusta pa bo hasi tal kos ku mi, e ta importante ainda mi ta bisa mi kasá, papi mi gusta pa bo hasi tal kos ku mi. Sí, esei e bèrdat, manera Norisa ta bisa i di otro banda mesun kos, dus bo ta bo ta keda mantené e e au ei, e wow e, bo sa, anto abo tin ku buska e formanan kon pa bo mantené esei. Manera mi kasá bisa, keep flirting, you know, keda, keda you know, bisa sak'é bai balia, invit'é bai bai kome un ice cream, kita for e ice cream, you know, mi kasá ta hasié tur ora ku mi. Fo'i mi kuminda tin ku saka algu, pasobra esei ta e jeitu di e nèshi. Of duna bo na boka. Of duna mi na boka. Imagina bo, e gai grandi aki ta kome manera baby tin ora. Pero esei ta hasié, esei ta duna e nèshi su kalor. Osea, esei nos ke invitá bo hasi den bo nèshi tambe, pa bo krea e momentonan i keda rebibá nan, keda tene nan bibu, keda flirt ku e pareha ei, tene man, sali, fèbèglès su mes ke kosnan ku bo a gusta, sali huntu bai shop paña. Dikon? Pasobra ami komo Virgily ta. Bisa mi kasá, bo sa no esei loke da bo nèshi, pasobra ora ku mi wak e mi ta haña nèshi, leuk den dje. Mesun kos e ta bisa mi, tres ora e wak mi, e ta un plaser pa e. Anto asina sigui interkambiá otro kosnan, aspektonan ku e ta presentá por ta un dia seka mi bisa, bo sa no mi tin e biahe aki, ki nos ta hasi? Nos ta ban e? Òf ami di otro banda ta bisa, bo sa, ban hasi esaki. Anto asina nos ta hasi kualke aventura ku ta zòrg tene bo huntu. Mi ta duna bo sa un ehèmpel masha simpel. Hopi bia mi ta kore auto, mi kasá tin kuminda den banda, enton tur esei mi ta kore auto e ta duna mi kuminda. Kosnan masha chikitu, pero ku bo ta haña tempu di hasi, anto esun ta sirbi e otro, anto ta yuda pa engrandesé, mantené e kalor ei di e nèshi. Sigur, sigur. Anto e dushi ta ora ku bo por wak otro di bèrdat intensamente. Ke men maske kiko a pasa, maske kiko, pasobra semper den bida kosnan ta pasa, pero ku bo por haña e momento ku bo por wak otro, papia ku otro, wak den otro su wowo profundo, anto hasi e konekshon ei. E ta importante pa bo mantené e konekshon, mantené e kandela bibu, anto semper bai bèk na loke bo a gusta, anto duna e e e kandela ei avivamentu, papi'el, bis'e otro, Homber mi gusta tal kos di bo. Sí. Wow, ken bo tende? Otro konseho na awe di nos nèshi pa bo nèshi, tene e kalor ei den bo nèshi. E no bo no por imaginá bo kon dushi e ta, kon nice e ta funshoná. Otronan ta mir'é, nan ta nan ta haña un inyekshon positivo di dje, nan ta bai ta gradesido pasobra nan ta bisa bosnan ta un ehèmpel. Anto bosnan e ora den bosnan nèshi sa ku bo ta manteniendo e fuel ku mester. pa e nèshi keda un nèshi bibu. Pues, otro segmento e siman aki di Nos Nèshi, kaminda di Nos Nèshi nos ta kompartí ku bo pa bo tene e kalor humano ei bibu i sintonisá nos otro siman atrobe pa otro segmento di Den Nos Nèshi! I asina ku e kandela sendí pa bo tambe sa kon pa bo sende esun di bo nèshi mantené sendé, nos ta yega na final di e episodio aki di nos programa Wentitud. Ta ta un honor y un placer di un bia mas trece vibra positivo te den bo cas. Anto pa esey nos ke gradici bo pa habri e porta di bo cas pa nos por comparti y yuda hunto eleva e vibra positivo. Y ke esaki mi ke bisa un danki na cada forma, parti y personanan cu a haci e episodio aki di Wentitud posibel. Danki tambe na abo ku ta follow nos riba nos redesnan sosial. I si ainda bo no ta einan, bo mes sa, join nos riba nos Facebook, nos Wentitud Official Instagram i tambe nos Facebook Wentitud. Tambe mi ke kòrda bo riba e ripitishon di e programa aki tur djaweps atardi seis or i tambe djadumingu anochi ocho or. Anto ku esaki mi ke pa bo ban wak ku mi nos Wentitud Vibe! If not you, Then who? Si no ta abo, e ora ei ken si? Si no ta abo, ta tuma e paso, hasi, sigui hasi, asta si bida tumba bo abou, lanta para bek, guia bo mes na unda e sabiduria ta, wak unda bo tin ku siña, wak kiko bo tin ku kambia, wak por ta asta kua ábito bo tin ku adaptá. Si no ta abo, e ora ei ken? Si abo no hasié pa bo mes, ken bo ke pa hasié pa bo? Ken bo ke pa saka bo dilanti? Hopi di nos ta pensa, Hai, si e no ta luk, laga mi give up. Giving up ta n'e momento ku ya b'a settle down pa tin duele mañan ku Dios ke ta nasementu di duele. Anto nos no ke esei pa bo. Ke men awe nos ke invitá bo, meskos ku Deshona Barber, ku a shete bia partisipá pa a bira Miss di Colombia na Merka, Anto tòg tur shete bia e no a gana, e di ocho bia el a lanta para, anke tur hende bis'ele, No, nos no ta kere mas ku bo ta bai gana, no, pasobra bo ta di koló mi no ta kere ku bo por, no, pasobra bo no a kaba bo estudio mi no ta kere, mihó bo focus riba bo estudio, tur hende por bisa bo tur kos, pero abo sa ki ta biba den bo kurason. I e di ocho bia ku el a partisipá, el a gana, anto bai mes. USA i gana esei tambe kontra di all odds ke men awe mi ke bisa bo ban lanta para kambia loke ba hasi kaba ban pusha mas duru logra pasobra abo si bo lanta para hasi tur e kambionan bo tambe por biba manera un ganadó. E ta duna bo tambe. Realisa ku nos Wentitude Vibe.